Ada sebuah cerita rakyat, mamadu-madu ba khöda sotöi Ziniku. Dia ini berangan-angannya tinggi. Nah, karena angan-angannya tinggi, akhirnya dia jatuh. Kenapa dia jatuh? Karena belum melakukan kerja tersebut, belum melakukan apa yang kewajiban yang dia lakukan, tetapi sudah berangan-angan, sudah memikirkan yang lebih tinggi. Makanya pada akhirnya jatuh karena tidak ada pondasinya dari awal. Istilahnya harus dulu bekerja, harus dulu kita wujudkan apa yang kita angankan itu, baru kita angan-angankan. Jangan duluan angan-angan belum melakukan kerja. Ceritanya seperti ini. Ba zi samuza ma'ökhö, so zotöi Ziniki, niha sabölö wohalöŵö. Halöŵönia andre ne solau börö nohi. Ba zi muza ma'ökhö möi namada Razo wamaigi ya'ia. Imane khönia amada Razo, "E Ziniki, lau khöda mbanio andre." Imane khönia Ziniki, "Lau dakha'u lau ia ba. Ba ube'e ine gazigu dania e." Imane khönia amada Razo no mege andrö, "Lau ube'e khöu dania böbua." Andrö so Ziniki, möi ia ba gunohi. I'angeraigö imane, "Awai dania khögu mbanio andre si dobua, ube'e ba gazula. Ba awai hö, ba ube'e ba narö manu zomanu. La, berarti na oya dania khögu manu, mo'ono dania, önö wa'elo, sambua kadao. Si manö göi sambua zui, önö wa'elo, sambua kadao. Hulö 12 fefu wa'elo, dobua kadao." Andrö mi'angeraigö zui imane, "Eso ama, anönö sa'ae gulidanö khögu manu andre. Lö saohagölö wanguri." Andrö ibe'e ba mbawi, ibe'e ba mbawi. Me möi ibe'e ba mbawi, mo'ono khönia mbawi no mege lima rozi, lima nga'eu zi gelo, sara zi matua. Ba me oya i'uri khönia mbawi no mege andre, "Ewa oya, anönö zi gulidanö zi oya, lö saohagölö zi wanguri ha." I'angeraigö, ifazöi khönia nomo. Lima ndröfa wa'ebolo ba 12 mifuri. Imane, "Ae, lö ahori khögu mbawi andre, lö ahori khögu manu andre ba gazi tuka manö lö. Lö mo'omö ndra'o. Lö ahori. Gazi zohalöŵö andre khögu, ba mböli geu lö ahori." I'angeraigö zui. Mi'ao ba huku itohugö wolau banio no mane. Imane, "Awai mangowalu ndra'o. Mangowalu ndra'o." La, sabu dödönia andre zui. La, haisa na mofanö-fanö ia, mofanö-fanö ia baero. Imane tödönia, "Atau ia so ama. Lö awa wöi so jago-jago ya'ia dania." Ai lö'ö. Ha sambalö mangowalu ndra'o samösa tö, awö hö dania na mofanö-fanö ndra'o baero. Andrö zui mi'angeraigö zui, itohugö zui miyaŵa ba huku nohi no ma'e. Irugi ito ba talu sa'ae döla nohi wemöi miyaŵa. Imane, "Sabu dödögu andre zui so ama. Lö fatutu dödö samösa na utalakui samösa, ba lö utalakui samösa. Fatutu dödö samösa andre. Awai hö, harus udoa rozi dangagu utalakui. Harus umane ne wa utalakui ya'ia. Ena'ö falukha dangara khöu." Hö. Andrö me i'angeraigö, ifazumai yaŵa, ifazumai yaŵa ba huku nohi. Lö mo'akhö ya'ia tö ba huku nohi me möi mane no mege andrö. No akhö ya'ia tö ba nohi. Artinya, niha salaŵa fangera-ngera, lö manö na ifalua halöŵönia, ma niŵa'ö khönia, no sa'ae ijangkau manö. Ahö, andrö niha salaŵa fangera, harus tadasari ua ba wohalöŵö. Harus ua tawujudkö ia zi amaedolania halöŵö si no labe khöda. Dania ta'angeraigö ia zi tobali sa'ae nösi halöŵöda andrö na mo tarugi nirugida. Seseorang yang berangan-angan tinggi tidak akan terwujud jikalau tidak akan melakukan pekerjaan yang diberikan kepadanya. Saohagölö.